Speed burung. Teman, ada lubang di bawah ini teman-teman. Lubang di dalam. Lubang apa tuh? Sebelum lanjut video ini, jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Yang baru menemukan channel ini jangan lupa di subscribe, di like, di komen untuk dukungannya teman-teman. Di malam ini lagi teman, ini malam Selasa tanggal 1 Mei, dimana di malam ini saya ada di makam lagi untuk uji nyali lagi. Nyali saya makin harus diasah dengan baik supaya nyali tambah kuat. Jadi di sini saya teman-teman sendiri, tidak ada manusia menemani saya di sini. Setiap saya mengekspor atau menelusuri makam atau kuburan, saya sendiri teman-teman. Jadi mohon maaf pencahayaannya karena ya kameranya ya kamera kentang teman-teman. Mohon dukungannya. Like-nya sebagai penyemangat bagi saya teman-teman. Rencana ini malam ya saya live teman-teman. Saya merokok teman-teman, habiskan rokok baru bisa telusuri sih. Teman, ada suara teman-teman. Teman-teman, itu suara burung kah apakah?
suara burungnya teman-teman, tidak mau berhenti, ngoceh terus. Teman-teman, suara burungnya tidak mau berhenti. Nah teman-teman, ada suara sana teman-teman. Kita maju. Kita cari teman-teman. Demit-demitnya di sini. Sini ada teman-teman. Pukul-pukul kayu. Di sana teman-teman ada suara burungnya tadi tidak mau berhenti, ngoceh terus. Sini teman ada yang pukul kayu. Nah, ada juga suara tokek teman-teman. Tadi ada yang pukul kayu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aduh, biar ada lagi teman-teman. Lari teman. Ini burung apa ya? Ngoceh dari tadi. Apa tidak capek? Dalam sana ada juga makam yang tersembunyi. Dalam sini
masuk. Astagfirullahaladzim. Sini teman, ada yang tutup kayu. Suara burungnya dari situ lagi. Tadi di sana, karena di sini. Masalah ada Sayyidina Muhammad. Bikin pusing awak ini. Kan? Di sana kan? Dan ada juga suara lonceng teman-teman. Kita keluar teman-teman. Di sini pengap, hawanya tak ada. Salam Sayyidina Muhammad. Wala ada Sayyidina Muhammad. Ini makam miring. Nah, miring kan? Mungkin tanahnya turun teman-teman. Suara burungnya lagi di sana teman-teman. Tadi di sana. Itu kita masuk ke sana. Ada tidak beres ini teman-teman. Allahumma salli alaihi sallam. Allahumma salli alaihi. Dulu di video dulunya teman-teman, saya dapat cerek di sini. Sini ada bau busuk teman-teman, bangkai, bau bangkai. Ada tikus mati. Ada korek teman-teman. Mungkin ada tikus mati teman-teman. Sini busuk. Ada bau busuk sini. Allah misalnya di sini. Oh, ini cereknya teman-teman. Tapi sudah berantakan. Sudah teman-teman, cereknya. Itu burung. Teman-teman, ada lubang di bawah ini teman-teman. Lubang di dalam. Lubang apa tuh?
Astagfirullah. Udah. Ada kayak pegang kaki saya, teman-teman. Dalam sana, teman-teman, ada burung yang menjengkelkan. Oke, teman-teman, durasi ini sudah agak panjang, teman-teman. Rencana tadi mau live, tapi petanya belum masuk, teman-teman. Coba kita lempar, teman-teman. Teman-teman, dia mau lempar masuk ke dalam situ. Ya. Nggak mau berhenti, teman-teman. Tambah. Oke, teman-teman, sekian dulu video saya. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Sampai jumpa di video berikutnya.